Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer tedwilt-agi-nni, tadwilt Isallen Ineggura i d-yuɣalen i tikkelt nniḍen ass-agi-nni, akken ken-newɛed imi tfuk temlilit n la coupe 32e de finale, terbaɛt n la JSK akked Galma, dihin di Galma, anda terbeḥ la JSK u tɛedda ɣer uḥric d-iteddun, les 16e de finale. Meɛna ayen d-yerran lwelha s waṭas mačči d la qualification akini iɛeddan, ad d-nini, il est logique, xas akini terbaɛt la JSK ur turar ara mliḥ, terbeḥ d ṣṣeḥ s yiswiyen ɣer ulac, iswiyen i d-yewwi Berkan, d iswiyen icebḥen, ɛla kulli ḥal, mais la deuxième mi-temps, ulac, il n'y a rien, donc am akken ixuṣṣ kra. Meɛna ayen d-yerran lwelha surtout ass-akini d, amek i s-qqaren, d awal i d-yewwi usleɣmay n la JSK, Mass Ɛebdelḥaq Ben Cixa, imi tfuk temlilit zdat tɣamsa, anda i d-yenna belli wakini d lmatch-ines aneggaru di la JSK. Bien sûr, netta yenna-d, yessefhem-d ayɣer, yenna-d ma nerbeḥ ur sen-iɛǧib ara lḥal, ma nexṣer ur sen-iɛǧib ara lḥal, yenna-d mkul ass d ccṛeɛ, yebɣa ad d-yini les supporters n la JSK ur yeɛǧib ara leqdic i ixeddem Ben Cixa di la JSK. Bien sûr, netta idufeɛ ɣef wayakini, yenna-ak ɛyiɣ, xedmeɣ, nneɛtab, nneɛtab mačči d kra. Yenna-ak tura dayen ad iruḥ. Bien sûr, tura c'est une annonce belli ad iruḥ, la démission, est-ce que yessers-itt neɣ ad tt-yesres, lweqt ara tt-yesres, umbeɛd ad d-tili la réaction, les réactions. Les réactions, le public, majoritairement, nettwali-tent même di la page officielle n la JSK, les réactions, les supporters qqaren-d belli qeblen ad iruḥ. Qeblen ad iruḥ akken ad d-awin asleɣmay nniḍen. Qlilit wid i t-ittdafaɛen, qqaren-ak atan en première position i championnat, xas akkenni, akken teẓram, première position akkenni meckuket, meckuket, axaṭer tirebbuyaɛ timeqqranin akk i tidwi turar la JSK texṣer contre Lmuludya n Lezzayer, contre CSC, contre l'USMA texdem match nul. Donc, u diɣenni tirebbuyaɛ-agi sɛant les matchs en retard, donc d acu ad d-nini, d acu leqdic yella, yella. Wakini, c'est une réalité. Ayen i f-yettlummun Ben Cixa, c'est surtout la communication-ines, d tinna akk i s-yefkan tiyita tameqqrant, axaṭer netta yettmil akka, yettwali tilufa akka, les supporters n la JSK ttwalin akken nniḍen. Donc, d acu ad d-nini, ad d-nejbed kan taqsiṭ-nni i s-qqaren l'arbitre Gamuḥ, asmi lweqt ideg les supporters n la JSK wten-d deg-s ɣef wamek i yexdem timlilit, netta icekkeṛ-it-id, yenna-d awal lɛali fell-as, d ayen deg imir i d-tebda tɣisi, ma nezmer ad t-id-nini akka. Uqbel déjà, contre Lmuludya, yella-d wayagi diɣenni. Donc, voilà, grosso modo, amek tura, bien sûr, nettraǧu les réactions, la direction n la JSK, ilaq ad d-inin ma ɛad kac ḥaǧa, meɛna uqbel aya ad d-nsel i Ben Cixa, Ben Cixa, d acu i d-yenna exactement di zdat n la presse, ad nɛiwed ad as-id-nsel i Ben Cixa, d acu i d-yenna. كاع القبايل الحرار، الحرار اللي وقفوا معايا، المسؤولين القراب عليا، ال projet تاع مدان كان في المستوى، نشكرهم بزاف. وتعبنا، تعبت في عدة ظروف. كل سمانة أنا في دار شرع، كل سمانة راكبين، ما مش عاجبهم الحال، خاسرين، مش عاجبهم الحال. هذه آخر مباراة. السلام عليكم. Nekkini, donc, c'est le dernier match i yella ɣef uqerruy n terbaɛt n la JSK. Nniɣ-awen, gar les réactions i d-yellan, la direction teffeɣ-d yiwet, une réaction akka kra n ddqayeq uqbel kan ad bduɣ srid akini, ad seyyiɣ ma ufiɣ-tt-id, mu i truḥ ara, d winnat, amek i s-qqaren, truḥ-iyi, malheureusement, c'est une réaction n Weld Ɛli Lhadi i Ccuruq, anda i d-yenna belli, ɣriɣ-d kan akka, axaṭer ad bduɣ tadwilt, yenna-d belli nekkni on n'a pas reçu, yenna-d on n'a pas reçu pour le moment la démission-ines. Massi Ḥeddaden, s'il vous plaît, Massi Ḥeddaden. Mu tettabaɛem ara l'émission, ur tessawalet ara. Ilaq ad terjum melmi d-nfuk, nniɣ-awen tzemrem ad d-tessiwlem, siwlet-d. Ur ɣ-gezzmewt ara akka i txeddmem-aɣ, anat akini, ur ilaq ara. Ǧǧut-aɣ melmi wen-id-nenna ad tessiwlem, ad tebdum ad tessiwlem. Tura nettqeddim-d les grandes lignes n l'émission, umbeɛd siwlet-d ma tebɣam ad tessiwlem ar tedwilt, wa ad d-tinim ṛṛay-nwen. Donc, voilà, ad ufiɣ-tt-id. Donc, Dzayer Sport i d-yewwin, yenna-d, donc, le président n la JSK, Mass Weld Ɛli Lhadi, yenna-d belli ur ɣ-id-tewwiḍ ara la démission n Ben Chixa. Yenna-d l'administration ad tennejmaɛ s lɛejlan bac ad twali tamsalt akini. Yenna-d belli ccukiɣ ɣef ṭṭariqa, c'est-à-dire la manière avec laquelle, donc, i s-id-iberreḥ la démission akini zdat la presse, yenna-d belli sliɣ la démission-ines à travers les médias. Yenna-d nekkni nella d les supporters-nneɣ bac ad ten-id-nessufeɣ dinna deg unnar n Galma, armi i d-yewweḍ la déclaration akini n Ben Chixa. Donc, di Dzayer Sport i d-wwin akka awal n Weld Ɛli, yenna-d ccukiɣ, surtout ayen d-yenna qui est très fort, yenna-d صدمتني الطريقة التي أعلن بها المدرب استقالته في التصريحات الصحفية. Tagi d tamezwarut, yenna-d الإدارة ستجتمع بشكل عاجل للنظر في هذا الملف. Donc voilà, tura netta, Ben Chixa, démission, yanonsi-d belli ad iruḥ. Bon, la direction tura, amek ara texdem? Est-ce que teṭṭef, est-ce que tdafeɛ, est-ce que wara t-idafɛen, wara d-ikkren, wara d-inin, wara iqeblen? Xaṭer diɣenni tura temsalt akken takini, mi ara twaliḍ les supporters bɣan ad iruḥ, ad yaɛer ɣef yimḍebbren bac ad dafɛen. Ad yaɛer. Win ay, surfet-iyi, win ay idafɛen bezzaf fell-as, ad yuɣal, yezmer lḥal ad tezzi fell-as tyita. Bah, c'est l'effet domino akken qqaren. Donc, d ayen ara d-nini nekkni pour le moment. Voilà, d acu awen-d-iniɣ, la coupe, ass-akini terbaɛt la JSK terbeḥ sin yiswiyen ɣer ulac, zdat terbaɛt n Galma. Malheureusement, llan des incidents, les supporters n Galma xedmen les incidents ɣef les supporters n la JSK. Ncallah kan kulci iɛedda i taggara akken iwata. Iswiyen yewwi-d Berkan i d-yewwin sin yiswiyen icebḥen, ɛla kulli ḥal. Yewwi-d iswiyen icebḥen, akka tettwalim la fiche technique, am wi d-yekkan akk di temlilit, Ḥadid, Neccaṭ, yekcem-d Ɛaǧuṭ di dqiqa tis 85, Benzayed, Dris, Koné, Kanouté, remplacé-t Mɛeṭṭellah di dqiqa tis 76, Ɛemri, Cekkal, Axrib, Reǧam, yekcem-d Nezla di dqiqa tis 76, Berkan, yekcem-d Boualia di dqiqa tis 85. Timlilit tella-d deg unnar Buǧemɛa Swidani di Galma. Donc, akkagi terbeḥ la JSK. Ad d-nini kan, ɣaben kra n yimyuraren n la JSK meɛrufit, yesɛan azal-nsen di la JSK, am Budebbuz akked Madani. Wiyaḍ, llan wiyaḍ, bien sûr, iɣab Laḥmari, Watara, Sarr, Ḥamidi akked Muxeddem. Wigi ɣaben di temlilit-akini. Voilà d acu ara d-nini, timliliyin nniḍen i d-yellan ass-akini. Bien sûr, azekka, surfet-iyi. Bien sûr, azekka ad d-ilint temliliyin nniḍen, la coupe. Tid d-yellan gar tid d-yellan ass-akini, donc, le MOB Béjaïa iqualifié zdat l'AS Xrub sin yiswiyen ɣer yiwen. Sṭif tqualifié sin yiswiyen ɣer ulac zdat MC Lɛulma. L'USM Belɛebbas tqualifié sin yiswiyen ɣer ulac zdat la JS Ɛazazga, donc Ɛazazga t'éliminé. IRB Kerma, voilà, i iɣelben Cclef sin yiswiyen ɣer yiwen, t'éliminé l'ASO Cclef, il est 32e de finale, c'était extraordinaire. Bien sûr, tarbaɛt n l'USM Lḥerrac akked Nnad, yiwet deg-sent ara irebḥen, yiwet deg gar-asent ara tqabel la JSK i les 16e de finale. Ma d tarbaɛt n Buxbu ad turar ass n 25 janvier, nettat akked CSC. Voilà d acu i nezmer ad t-id-nini ɣef temliliyin i d-itteddun. Voilà. Non, mazal ur d-ssawalet ara, nniɣ-awen ur d-ssawalet ara, arma nfuk, arma nfuk, ur ttabaɛem ara, je suis désolé. Tamezwarut, ad d-iniɣ kan i wid i ɣ-ittabaɛen, mada biya, tamezwarut ad xedmen j'aime, c'est la moindre des choses i wen-id-ttdemandiɣ. Malheureusement, ur tettabaɛem ara, ur txeddmem ara, tettawim lexbar, tettenzihem, nettneɛtab fell-awen, mi kunwi j'aime ẓẓay fell-awen. Dɣa ad vérifier ɣer wanda wwḍen les j'aime ass-akini, ad vérifier, umbeɛd ad nkemmel. Voilà, ula d nekkni neḍmeɛ un peu de, hein, un peu de soutien ar ɣur-wen. Nniɣ-awen j'aime, aql-aken xemsa yid-wen i d-txedmem j'aime, 50 yid-wen, 50 yid-wen, donc, voilà. Voilà, surfet-iyi, voilà, 50 yid-wen, txedmem-d xemsa i d-ixedmen j'aime. Tini, wen-iniɣ tanemmirt i wid i d-ixedmen j'aime. Ma d wiyaḍ, akka, maɛlic. On n'est pas obligé, vous n'êtes pas obligé, bien sûr, ad d-txedmem ayen. Voilà, donc, d acu bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ, wwiɣ-d le reste akk i ten-wwiɣ déjà uqbel. Donc, kecmet ar Kabylie News Télévision, ad tafem kullec dinna. Ad tafem les informations i d-nawi, i d-nettawi di les vidéos-nneɣ akked les directs-nneɣ. Voilà. Voilà, xedmeɣ-d un direct déjà zgelli. Donc, en quelque sorte, aql-i ula nekk ɛyiɣ. Ula nekkini aql-i, je suis fatigué. Tanemmirt-nwen. Surfut-iyi ma yella ur d-ttaṭṭafeɣ ara wid ara d-ihedṛen yid-neɣ. Tamezwarut, qqareɣ-awen-id, ma tebɣam ad d-tekkim yid-neɣ, il faut suivre le direct-nneɣ. Il faut le suivre. Melmi twalam, nniɣ-awen-d, siwlet-d, ad tessiwlem. Ur yi-d-tessawalem ara imi ara d-ttawiɣ akka les informations nécessaires i f ara nehder. Dinna tgezzem-iyi lxedma, ça me dérange, ça m'irrite même, akka tezɛaf-iyi tiswiɛin imi ara d-tessawalem akkenni. Rjut ar d anfak, melmi wen-nniɣ tura, tzemrem ad tessiwlem, ad tessiwlem. Llan kra diɣenni, pendant l'émission ur d-ssawalen ara, ad ǧǧen arma ssuliɣ l'émission, dayen, rjiɣ ulac wi d-issawlen, ad ruḥeɣ, umbeɛd dinna ad d-ssawalen, ad yi-d-ssawalen, c'est pour me déranger barka akkenni, axaṭer dayen tfuk l'émission, ur wama ara. Llan kra, wellah daymen akkagi. Arma tɛedda l'émission tfuk, s 10, s 20, s nnefṣ n ssaɛa, s ssaɛa, ma tiswiɛin ɣef 11 n yiḍ, ad d-yessiwel yiwen akkenni xaṭi. Imi ara twalim direct dakini, direct yaṭaci ɣer l'émission, mais le direct akkenni umbeɛd ad yeqqim kan akkenni. Mais l'émission ur tesɣim ara direct kul lweqt. Wala nxeddem-it-id, parce que ma nxeddem c'est un direct, ad twalim c'est un direct. Nekni nessen l'émission-nneɣ nxeddem-itt ɣef 9, ɣef 9 c'est un direct. Mbeɛd ad tuɣal c'est une vidéo, ur tekkes ara le direct-nni, ur nezmir ara ad t-nekkes, parce que c'est un enregistrement yettɣima di YouTube. C'est comme ça. Voilà. D aya kan a wen-id-iniɣ, a wen-iniɣ tanemmirt-nwen, wid i d-yeqqimen yid-neɣ. A wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Ad ken-id-mlileɣ azekka, imahat ad nwali les déclarations n Weld Ɛli Lhadi, effectivement, d acu i d-yenna. S yir yimir, a wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat. Ad nwali les déclarations n Weld